Etekerak amotokan kane koibuga Soroti, kesi idinyasi erono noi, naarai ebe mam alotok ecamunitos apupokin itioisin kec kobalasi ebe ekotoi akoko kes. Martin Abeku apolokiniton ekampani lo abasin nuka YY ŋes ebala ebe mam kesi ijulitos isirigin lu elose. Itam do esa kidi customers kopaine, mo indi customers mo indi isirigin. So itam do esa aŋar kes kede bei lo mojo wala keiso ŋam kai. Kampala. Yatakinos isirigin lu akinyi, bei lo akinyi, nesi do yatakinos bei. Ko bere kopana. Itam do esa ajaut nepe keiso ŋam kai. Kampala. Richard Ochuli apolokiniton ibodai kane koibuga Soroti ŋes ebala ebe eninik kope kwana aijar na ibodai naarai lu ipu enyakasi kulepek ipikipikin kec kanu etace lo mam itekoro. Mam akinyet, ebore akinyet na 1000, iloto jo petrol station 2000. Emam akinyet 3000. Arai agar iwoŋon alosi kuju. So na idumuna jo bon ebe, arai iwoŋon alosi kuju. Mia ikwan ipere anapit atwene 1000. Akinyet inere 4000 kuju. Kepolo be ibusakinit itikwan alosi do, torai iwoŋon. Naarai akinyet igwaik jo, nigwaik jo elita 1, kopana elita 1, nes erai, idum jo ece petrol station 7000. Ece erai 6000, ece 5 kere 500. So, iloto jo aanyun bon ebe arai mam kwana ipedori jo ekonai aswam ebore, ebalancing, so jo ajenu, swama jo elos. Ibodai kes ebalasi ebe ekot apugan aninaun iwaitin ice lu alakun kesi kocan kalu. Lose akinyet nes aŋer ebei. Elita is 5000 kede ice bore kujunen. Konye kapeŋ ebodaboda eŋeritosi customers acamun ibei nanu ikotoso. Elose lo icogor no tutete owai lo akinyet. Konye noi noi owai kosi era kupono kede customers esigore epolo. Nari tamajar da ene customer noi da emamete customer ikampo. Owai lo akinyet erimoŋ etaun lo kere. Ijebe nubu akinyet odaun Rochelle, ototol da daun. So di do kopane mamar ŋina do. Adauna completely 2 weeks kopane adau mama akinyet. Konye aloto ŋa iŋic do, bala do mam ŋajen, arai ikote yata ibeini lu akinyet ŋes enen akinyet mam ebuni, mam do kwane ŋajen be, nyo do kwane ber saswa kape bodaboda. Kopane ites be lo alosi, mam si alamakin alosi. Kapa so driver le pickups. Idum je bei lo akinyet kwana mam erai kakolo, bi 3000 kila kwana kanya uni. Adolo kwana akinyet 6000 kila kwana kanya. Idum na jijal mwene customer bei, mam customer chamo. Alotok kes abalasi ebe, ejai ekadakada lo isirigin ne ejaas ituŋa lo isipikorit kesi acamun aijulujuleta nu elose. Kanuka TV East, Abraham Elapu koibuga Soroti. Kanuka Etop Radio, Abraham Elapu koibuga Soroti.